Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Den sani di gaanlanti tyai kon na a pisi fu belasting nanga den taa taa sani di e kwinsi den sama a ini a kondee, moo fu den pooti sama, gaanlanti e tyai kon a fesi taki den o du sani fu sa yeepi den, taki a pisi sani ya so no de so taanga gi den. Na so meke gaanlanti teke poti a ini a tripartite akkoord taki den o kon anga wan sociale vangnet. Dati na fu yeepi den zwakke huishoudens, den sama di den belastingmaatregelen nanga monetaire maatregelen o tref a ini den osu libi. Bika gaanlanti verscherp den belasting, omen sowtu belasting nanga taa taa sani. Ma gaanlanti na a taa se baka, da den wani solugu taki den pooti sama no fii en tumisi. A dati meke den e kon anga a sociale vangnet. Na so gaanlanti e piki kondee. Na tapu sonde 12 dei fu december di pasa de, dan na a Koloi kondee, dan gaanlanti opo sitromu na ape fu hii dei. Dati wani taki fanafu a sonde de, dan hii dei, 24 yuu langa wan dei, da den sama fu a Koloi kondee o abi sitromu. Na so gaanlanti teke pasi gwe na a se anda go seeka a pisi wooko de. Masaa David Abiamofo, ai tyai kon a fesi taki na a ini november fu a yali di pasa, da a elektrifikasi-project fu EBS be bigin, en omen taa taa kondee kisi faya, so enke Dantapu, Mongotapu anga wantu taa taa peesi ete a ini Nickerie. Den sama fu a Koloi kondee abi sitromu fanafu sonde 12 dei fu december di pasa de. A dikitoo fu cultuur, dati na wan fu den wooko kamba fu a ministerie fu Onderwijs, Misi Roseline Daan, tyai kon a fesi a wan nyunsuman kon makandaa persconferentie na tapu feeda 10 dei fu december di pasa de, taki a ministerie e wooko na a se fu wet anga regel te ai go abaa a se fu cultuur. Bika a de so taki sama e go a ini wi busikondee, a den taa taa peesi a ini a kondee ya, e go teke omen sani e tyai gwe. Son yuu seefi da den e seli den sani ya so fu gaan somen moni, da a kondee nái fende ná wan sani, ma soseefi den sama di e tan na a pisi wataa de nái fende ná wan enkii sani fi en. Da na so den e meke moiti fu kon anga nyunyun weti fu seeka a pisi toli ya te ai go na a se fu cultuur. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname.